bali po, nag-conduct po kami together with the Sangguniang Bayan, chairman sa Environment and Public Safety, regarding sa reported na very alarming na naka-stockpile sa may Pamitisan Bulkan. So, dinuman mi ito. Opo. Then, nagpalayog ki drone, and may na-iling kami, nag-extract siya, ora na sa ravine. So, di naman mi sa location, yung mananggad po, ora na sila sa ravine. So, nag-extract sinda sa mismong, sa mismong lote ninda. Oo. So, saro ito sa nailing mi. Opo. Then, may saro pa, di man lang adjacent sa area niya na dukot na sa dike. Oh my goodness. Ang pag-extract. Oo. So, ito so gusto ming malinawan. Kung nata dahil ni nare-reparo kang mga ahensya na dapat nagbabantay sa inda. Di pa sa kuya nakakaabot, tabi Henry, di Apo. baka di pa man talaga sindang mga formal letter, Yeah. bigpadala Yeah. sa sanggunian. Pero sige, ipapahiling ta po iyan. Natatawan ta pong attention iyan. Siguro pagbaralik man kan sa tuya mga Iyo, pag-issue next week.